Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла цыбыртӕй абоны рауагъды. Сыххӕст цӕрджыты рагон бӕллиц Гудзабары хъӕуы рывнӕлдтой фӕндаг капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕм. Сывӕллӕтты хъомыладон процессмӕ стыр хъусдард хуссарирыстойнаг ахуыргӕнджытӕ ӕрыздӕхтысты Артекӕй. Иуыл хуыздӕр фӕззыгон хъазӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс ӕрдзы диссӕгтӕ. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Гудзабары хъӕуы ӕрывналдзысты централон уынджы капиталон арӕзтадмӕ. Уый хорзырдӕм бандавдзӕн цӕрджыты царды уавӕртыл, уымӕн ӕмӕ фӕндаг рагӕй ис мӕгуырау уавӕры. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты азы кӕронмӕ, баныфсӕвӕрдта президент цӕрджытӕн семӕ фембӕлды рӕстӕджы. Цхинвалы районы Гудзоборы хъӕуы тагъд рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн асфальт. Арӕзтадон куыстытӕ кӕй райдайдзысты, уый абон фехъусын кодта президент Гаглойты Алан цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, абон кӕй ӕрӕвналдзысты фӕндаджы арӕзтадмӕ ӕмӕ афӕдзы кӕронмӕ кӕй ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Асфальт кӕм фӕсис, ардыгӕй йӕ асфальт кӕнын хъуамӕ райдайӕм. Мӕ баиу кӕндзыстӕм долӕ озеройы дӕллаг фарс кӕм фӕуд кӕны фӕндаг хӕрдӕм. Ам дӕр хъуамӕ кӕронмӕ бакӕнӕм. Хайын саратджыстӕм Хуыцауы фӕрсы мӕнӕ тынг чыбыр рӕстӕгмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц республикӕйы хисӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ирынӕй сӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ загътой, фӕндаг сӕм никуы уыди. Мадам рыг, цъыфы бафӕлладыстӕм сӕрӕн. Арӕзтӕуы нӕхи тыхтӕй, нӕхи фӕрӕзтӕй. Ам инвестпрограммӕты фӕрӕзтӕй ардӕм ницы хӕссы. Ӕмӕ знон районы къухдариуӕгады дӕр, горӕт дӕр, водоканал дӕр иумӕ сӕртымбыл кодтам ӕмӕ Минстрой дӕр. Рарвыстон сӕ, цӕмӕй фӕндаг фенуй. Сӕрӕй хъавыдыстӕм ӕртасалдтӕн фӕсурдыги, хордӕммӕ хордыги Ленины уынгырдӕм. Фӕлӕ ам минутом рахизырдыги иуылдӕр арх иу хӕзардӕрджынӕй, иннӕрдыги дӕр ӕртӕ корпус индӕрджы. Мӕ ном галиуырдӕм каваз ӕмӕ дум та ис иуылдӕр сӕрджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ерын сӕрджытимӕ дӕр ӕмбӕлдыстӕм, сӕрджыты хъуыды дӕр федтам, нӕхӕдӕг дӕр зон ахӕм хъуыдыйыл лӕудыстӕм мӕ ӕхсызгон вӕййын бойдӕ дӕ хъуыды сӕрджыты адӕмы хъуыдыимӕ иухуызӕн куы сбадын бойдӕ дарддӕр архайын уын Президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы хъӕуы цӕрджытӕ раразмӕ кодтой ӕндӕр фарстытӕ дӕр, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат кӕй нӕй, уый дӕр. Афтӕ тынг бирӕ ноджы сӕм шофыр дӕр кӕнӕд, фӕлӕ сын хъазӕн бынат нӕй. Нӕй сын бынат кӕм ахъазой. Куы кӕсы тупикы хъазынч, куы фӕндагыл хъазынч, куы кӕй джиздорынч, куы кӕй джиздорынч мӕнӕн ис ӕвсы фарста, сӕмӕй нын аскъуыддзаг кӕнӕд. Президент ныфс бавӕрдта ацы фарста скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, фидӕнмӕ дзы сараздзысты хӕрзарӕзт хъазӕн фӕз дӕр. Дыууӕ къуырийы размӕ ӕрӕмбырд кодтам, депутаттӕй дӕр дзы уыдис. Мӕ цалдӕр район равзӕрстам, кӕцы районты фидӕнмӕ площадкӕтӕ хъуамӕ саразӕм. Фидӕнмӕ нӕ боныгъӕд аз райдианы куыд бауаза, афтӕ сын иу дзӕбӕх площадкӕ сывӕллӕттӕн ам дӕр саразджыстӕм. Горӕтгӕрон хъӕумӕ фӕндаг хӕрзарӕзт никуы уыд. Районы администрацийы къухдариӕгад-иу йӕхи тыхтӕй бадзӕбӕхтӕ кодта фӕндаджы уӕлцъар, фӕлӕ-иу ахаста цыбыр рӕстӕг. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты сӕ проблемӕйы фӕдыл ӕмбӕлон инстанцитӕм. Асфальт ӕппындӕр никуы уыдис, мӕнӕ херын ӕртӕмӕ дыууиссӕдзазон цӕрынмӕ зом асфальт никуы федтон. Мӕнӕ хафтау хурвӕндаг, мӕ ныккалынц, мӕ бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кӕны фӕндаг. Цард махӕй мӕнӕ фӕндаг алварс чи цӕры, иу дӕр йӕ фӕрсаг нӕ бакӕндзӕнис. Уымӕн мад рыг быффӕвӕйын бойдам. Бирӕ хатт мӕнӕ чидӕртӕ фӕцӕйцӕуы куыстмӕ, фӕстӕмӕ раздӕхынц сӕ дзаумӕттӕ раивын бойдам. Стыр бузныг, чи йӕ сараза мӕ кӕй хъуыды ӕрцыдис, мӕнӕн чи баххуыс кӕна уыдонӕн. Афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ басгардзысты зӕххы бын цы инженерон хызӕгтӕ цӕуы, уыдон иуылдӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины грантты фонды финансон ӕххуысӕй республикӕйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртыты реставраци ис йӕ тӕмӕны. Куыстытӕ райдыдтой скъолаты кӕртыты цыртытӕй уым дӕр. Ахӕм куыстытӕ кӕнынц ныр мӕйы дӕргъы Цхинвалы иуӕндӕсӕм скъолайы. Горӕт Цхинвалы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы кӕрты Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейӕн цы дурцырт ис, уый реставраци кӕнынц программӕ «Победили вместе»-йы фӕлгӕтты, кӕцы реализаци цӕуы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины грантты фонды финансон ӕххуысӕй. Куыстыты гуырахст у егъау цыртдзӕвӕн рахастой уӕрӕхдӕр бынатмӕ. Йӕ алфӕмблайын скодтой брусчаткӕйӕ, сӕвӕрдтой дзы ног ӕмбонд дӕр. Памятник уыдис, ӕмӕ мӕ сдемонтаж кодтам, нагӕй фундаменттӕ. Постамент сарӕзтам, ме сӕвӕрдтам мӕнӕ. Кӕм ӕмбӕлди, ахӕм бынаты. Рафидауджыни дзӕбӕх ран ис. Мӕнӕ нӕ фӕлтӕр кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной, чи у уӕд Кобл, цӕмӕй ныссомбон уӕм. Специалисттӕ сцалцӕг кӕндзысты бюст ӕмӕ ногӕй сахурдзысты. Пъланмӕ гӕсгӕ дзы сывӕрдзысты рухсытӕ дӕр. Цырты фарсмӕ уыдзӕн хъайтары стъалы ӕмӕ сӕйраджыдӕр та хӕдтӕхӕджы макет. Уымӕн ӕмӕ Кобылты Сергей уыд зынгонд советтон тӕхӕг. Хорз куы адӕм кӕсысты, ми алчидӕр зонджын вот нӕ геройтӕм нӕ фыдӕлты намысӕн куыд кад кӕнӕн хъӕуы, нӕ хистӕртӕн, ой, хъуамӕ кӕстӕртӕн уой ӕмӕ сӕ зоной. Сарӕзтам ӕй зӕрдӕбынӕй, куыд хуыздӕр у, афтӕ. Скъолайы коллектив дӕр активон хайад исы арӕзтадон куыстыты. Ахорынц скъолайы ӕмбонд ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц цыртдзӕвӕны цытджын ӕгъдауӕй бакӕныны мадзалмӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн Кобылты Сергейы райгуырӕн бон ӕмӕ скъолайы юбилеймӕ. Коблову будет 110 лет, а школе будет 55. Все работники нашей школы очень дружно, очень ответственно подходят ко всем этим мероприятиям. Наняли квалифицированных работников, художника, архитектора и занялись вот реставрацией. Скъолайы къухдариуӕгад бузныджы ныхӕстӕ зӕгъы Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕн ахӕм программӕ кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕ кӕй ӕнусон кӕнынц, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕрцы фервӕзтыстӕм немыцаг тыхӕй исджытӕй. От имени всего коллектива вот я хочу выразить искреннюю благодарность Владимиру Владимировичу Путину за предоставленную нам возможность осуществить этот важный для нас проект. Иуӕндӕсӕм скъолайы фӕзуаты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатыры бюст ӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты ӕмӕ скъола сӕрыстырӕй хӕссы йӕ ном. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд конкурс ӕрдзы диссӕгтӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ бавдыстаиккой ӕрдзон ӕрмӕджытӕй конд композицитӕ. Конкурсы хайад истой ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ. Фӕбӕрӕг сты хуыздӕр ӕрмдӕснытӕ ӕмӕ уыдоны тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Республикӕйы скъолаты агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты хсӕн сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты конкурс ӕрдзы диссӕгтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Конкурс конд уыд дыууӕ номинацийӕ: ӕрдзон ӕрмӕджытӕй композици ӕмӕ хъазӕн саразын. Мадзалы хайад истой хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрдзон ӕрмӕджытӕй конд композици хъуамӕ ӕрбахастаиккой семӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр равӕрдтой ацы ахуырадон уагдоны фойейы равдысты. Ӕрмгуыстытӕ се ппӕт дӕр рауадысты ирд ӕмӕ цымыдисон. Мадзалы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕ ӕрдзон ӕрмӕджытӕй хъазӕн хъуамӕ сарӕзтаиккой бынаты, уый тыххӕй сын лӕвӕрд уыд дыууӕ минуты. Конкурсы ӕдӕппӕтӕй хайад истой фдӕс командӕйы, алкӕцыдӕр дзы конд уыд фондз хайадисӕгӕй, ӕртӕ сывӕллоны, иу хъомылгӕнӕг ӕмӕ иу ныййарӕгӕй. Куыстытӕ иуылдӕр уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон, фӕззыгон сыфтӕртӕй аппликацитӕ, алыхуызон ӕрмӕджытӕ, ӕрмгуыстытӕ, цымыдисон куыстытӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕй, стӕй пластилинӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы чысыл хайадисӕгӕн дӕр йӕ бон бацис йӕ хъуыдытӕ райхалынӕн ӕмӕ хуымӕтӕг ӕрмӕджытӕй алыхуызон цымыдисон ӕрмӕджытӕ саразын. Цхинвалы районы Дменисы хъӕу сабидоны хъомылгӕнинаг Дудайты Элина картоф ӕмӕ пӕрттойтӕй сарӕзта чысыл уызын. Ёжик сараза, уӕд хъуамӕ сыфтӕ ныппырх кӕна, бӕлӕстӕ ныссадза, мӕнӕ ёжиктӕ рывӕрӕм, мачалеттӕ сывӕрӕм, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, мыртгӕ. Конкурсы нысан у хъомылгӕнинӕгты сфӕлдыстадон аивад райтынг кӕнын. Моя команда, которая состоит из пяти человек, два взрослых, родитель и воспитатель, и трое детей, которые очень долго не могли выбрать поделку, и они решили сделать так. Давайте, Людмила Николаевна и Мадина Архиповна, мы сделаем часы из природного материала. Конечно же, решение ребенка – это закон. И мы сделали ту поделку, какую они выбрали. И я думаю, что у нас получилось. Ахуырады министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ мадзалы организатортӕ уыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Алы хайадисӕг дӕр райста чысыл зӕрдылдарӕн лӕвар. Работы детей, конечно, они бесспорно очень красивые. Не только дети, но и педагоги, родители постарались. Они приняли активное участие. Как мы можем наблюдать, все работы, они исключительные, красивые. Чувствуется труд, терпение чувствуется. И хотелось бы пожелать всем участникам удачи и победы, конечно, я бы хотела всем пожелать. Хайадисджыты куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Номинаци «Хуыздӕр хъазӕны» фыццаг бынат бацахста Дзауы поселочы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Саби-йы командӕ. Дыккаг бынат та ӕрхауд ӕнудӕсӕм рӕвдауӕндоны командӕ «Бӕлон-мӕ». Ӕртыккаг бынат та бацахста ӕвдӕм рӕвдауӕндон «Малусӕг». Номинаци «Хуыздӕр композици» та фыццаг бынат бацахста ӕртындӕсӕм рӕвдауӕндон. Дыккаг бынат бацахста Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы цур сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны командӕ. Ӕртыккаг бынат та ӕрхауд дыууадӕсӕм сабидонмӕ. Хайадисджытӕ иууылдӕр райстой сертификаттӕ, уӕлахиздзаутӕ та фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕтты дипломтӕ. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон. Хъомыладон куыст организаци кӕныны ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕгъдӕуттӕ рӕзын кӕныны нырыккон методтӕ. Ӕхсӕнадӕмон лагерь Артек-ы нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ рацыдысты сӕ дӕсниад фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕ. Уыдон иууылдӕр уыдысты федералон программӕ «Навигаторы детства-йы уӕлахиздзӕуттӕ. Курсытӕ чи рацыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ иннӕ азӕй кусын райдайдзысты сывӕллӕтты хъомыладон хайы директортӕ уынаффӕгӕнджытӕй. Хъараты Зӕринӕ кусы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы химийы ахуыргӕнӕгӕй. У уӕрӕсейаг проект «Навигаторы детства-йы уӕлахиздзаутӕй иу. Йӕ нысан у ахуырадон системӕты райрӕзт ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕппӕристӕ размӕ кӕнын. Зӕринӕ ӕмӕ ноджы 40 хайадисӕджы ахуыртӕ рацыдысты сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон центр «Артек-ы» Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджыты дӕсниад фӕбӕрзонддӕр кӕныны программӕйы фӕлгӕтты. Хочется отметить тот высокий уровень, с которым они нас приняли, с той душевностью, с которой они к нам относились, тот уровень подготовки, который они проделали, чтобы нас встретить. За это им большое спасибо огромное. Мы все ушли оттуда с таким чувством, как будто нас очень долго ждали, как будто очень долго готовились к нашему приходу. И этот момент не мог не подкупать, и мы остались очень довольны. Программӕйы фӕлгӕтты ахуыр кодтой нырыккон мадзӕлттӕ ахуырадон куыст сорганизаци кӕныны сывӕллӕттимӕ ӕмгуыстадӕн. Программӕйы уыд ахуырад ӕмӕ хъомылады раззагдӕр экспертты лекцитӕ, практикон ахуыртӕ, мастер-класстӕ. Сывӕллӕттимӕ кусынӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон иууылдӕр. День у нас начинался, как обычно, с зарядки, с завтрака, все как в школьном лагере, как у детей. А потом у нас начинались лекции. Кроме того, они особое внимание тоже уделили культурной программе. Это было очень увлекательно, познавательно. Вот. И, конечно же, каждый день нам проводили лекции, направленные на воспитание детей, на работу, проекты, которые направлены на работу с учениками, с родителями. Мадзал бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды центр Уӕрӕсейы ахуырады министрады ӕххуысӕй. Ахуыргӕнджытӕ ӕнтысынӕй ахуыртӕ чи фӕцис, уыдон фидӕнмӕ кусын райдайдзысты директорты уынаффӕгӕнджытӕ хъомылад ӕмӕ сывӕллӕтты ӕхсӕнадон иугӕндтимӕ ӕмгуыстады фӕдыл. Сӕ архайд здӕхт уыдзӕн скъолаты ӕмбӕлон ахуырады уавӕртӕ саразынмӕ, ахуырдзауты хъӕппӕрисӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. «Навигаторы детства» – это конкурс, который проводился в Южной Осетии Российским детско-юношеским центром. Конкурс направлен на выявление наиболее талантливых кандидатов на должность советника директора по воспитанию. Эта должность будет введена в школы республики. И люди, которые прошли конкурсный отбор «Навигаторы детства», из их числа будут выбраны те, кто будет трудоустроен на эту должность. Лауреатами конкурса «Навигаторы детства» стал 71 человек. Из их числа впоследствии 42 было направлено на прохождение программы повышения квалификации в Артек. Они уже вернулись, прошли программу повышения квалификации и уже после новогодних праздников в начале 2026 года, в январе, мы планируем трудоустроить советников, директоров по воспитанию. Эксперттӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, проект сывӕллӕтты навигатортӕ хуыздӕрырдӕм бандавдзӕн ахуырадон процессыл. Участие как бы нашей республики в этой программе, конечно же, направлено на то, чтобы в принципе внедрять те современные практики, современные тренды, которые успешно апробированы в Российской Федерации, и внедрять все это как бы в нашу реальность, в нашу систему образования, усиливать воспитательный компонент, собственно, в школах. Потому что мы, в принципе, все понимаем, видим, какие тенденции идут все последние десятилетия и как остро стоит необходимость усиления воспитательной составляющей в том, что касается школьной работы, в том, что касается взаимодействия родителей и школы. Республика очень активно втягивается в общее гуманитарное пространство Российской Федерации. Мы за последние полгода наблюдаем фактически новый этап интеграционных процессов в гуманитарной сфере, прежде всего, которые направлены на то, чтобы охватить нашу молодежь, подрастающее поколение в школах, в вузах и в целом активную часть нашего общества. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита ӕвӕрццагыл банымадта проект «Навигаторы детства». Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ратдзӕн хорз импульс сывӕллӕтты моралон ӕмӕ патриотон хъомыладӕн. Воспитание – это важная составляющая образования. И считаю, что они должны комплексно, вообще образовательная система должна к этому подходить комплексно. И этот вопрос, он сам собой, в принципе, назрел уже давным-давно, разрешение которого требовало, конечно, государственного подхода к этому вопросу. Я считаю, что это значимый проект, потому что он дает возможность, наверное, старшее поколение советского периода могут вспомнить, когда образовательная система, она была соединена с воспитательной системой, да? Когда в школах не только учили грамоте, да, и давали возможность изучать науки, предметы, но и также воспитывали в духе национальных особенностей. Благодаря России, Владимиру Владимировичу Путину, участие в таком проекте совместном, я считаю, это действительно большой подарок для нас, потому что наши педагоги имели возможность выехать на площадку Российской Федерации, обучиться новыми какими-то, да, практическими знаниями, которые они сегодня могут применить у нас в Южной Осетии. Это хорошая практика, это хороший обмен, наверное, опытом и внедрение его, конечно, важная составляющая, это внедрение той русской практики, российской практики у нас на нашей территории. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ райсгӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фӕахъаз уыдзысты педколлективы профессионалон рӕзтӕн ӕмӕ сывӕллӕтты рӕзтӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразынӕн. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстонмӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхт ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцӕг чызг Зассеты Амага. Уый Башкортостаны ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕбысхӕстӕй ерысты бацахста дыккаг бынат. Турниры хайад райстой 150 спортсмены Уӕрӕсейы Федерацийы 32 регионӕй. Уӕлахизмӕ фӕндаг уыд зын, фӕлӕ мын бантыст мӕ уӕзы категорийы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын, радзырдта Зассеты Амага нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарьяйӕн. Цыппӕрӕмӕй фӕндзӕм ноябрмӕ Башкортостаны ерыстӕ уагъд цыд ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕбысхӕстӕй 16-азон кӕл цӕуы чызджыты хсӕн. Башкирийы адӕмон хъайтар Салават Юлаевы номарӕн турнир ӕрӕмбырд кодта Уӕрӕсейы тыхджындӕр ӕрыгон спортсменты. Хуссар Ирыстонӕн уӕлахиз ӕрхаста 13-аздзыд Зассеты Амага. Уый 62 килограммы уӕзы рамбылдта ӕвзист майдан. Уӕлахизмӕ йӕ фӕндаг уыд зын. Фембӕлд Белгород, Бурятимӕ, Татарстанӕй хайадисджытимӕ. Ӕппӕт тохтӕ дӕр ахицӕн сты ирон спортсмены пайдайӕн. Финалы Амага фӕхӕрд Кемеровойы минӕварӕн, фӕлӕ ныфсджынӕй бацахста дыккаг бынат, равдыста хорз техникӕ. Иу мӕй мӕхи сӕттӕ кодтон, ӕз мӕ къуыри ӕхсӕз хатт тренировкӕ кодтон, фӕйнӕ ӕртӕ сахаты. Соревнованиты рӕстӕджыты мын тынг тыхстӕн, мандраж-иу мын уыди, фӕлӕ-иу къабермӕ куыддӕр рахызтӕн, афтӕ-иу мын фесӕфтис уыцы мандраж. Спортсмен ӕрдзырдта йӕ спортивон карьерӕйы райдианыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕбысхӕцынмӕ йӕ уарзондзинад райдыдта сабибонтӕй. Абон дӕр дарддӕр кӕны йӕ фыды цӕвиттонӕй цы фӕндаг райдыдта, уый, ӕмӕ тырны спорты бӕрзӕндтӕм. Схваткӕйы размӕ тынг поддержка раттынч мӕ фыд, мӕ дедушка, кӕд он мемӕ вӕййынц постоянно. Мӕ фыд йӕхӕдӕг у борец, мӕ иу гыццылӕй мӕ тренировкӕтӕ ма кодтой мӕ фӕстӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыд земӕ баззадтӕн уыцы спорты мидӕг. Ӕрыгон спортсменкӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл турниры хайад райсын уыд йӕ карьерӕйы ахсджиаг къахдзӕф, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууын нӕ фӕнд кӕны. Разӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног нысӕнттӕ ӕмӕ турниртӕ. Тынг ӕхсызгон уыди ахӕм масштабный соревнованиты хайад кӕй райстон. Алы соревнованитӕй дӕр райстон опыт, стӕй машипкӕтыл дӕр бакусын, мӕхиуыл бакусын фылдӕр. Ацы соревнованитыл не рлӕуджы ӕмӕ дарддӕр мӕхиуыл хуыздӕр кусджын ӕмӕ хуыздӕрӕй результаттӕ цӕмӕй хӕссын нӕ республикӕмӕ. Йӕ тренертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй азӕй-азмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнынц хуыздӕр. Фӕстаг ерысты спортсменкӕйы ӕнтыстытӕ сты йӕ тренерты фыдӕбоны фӕрцы. Бикойты Азӕмӕт, Коцты Тамерлан, Зассеты Таймураз. Ис ын спортивон удыхъӕд ӕмӕ уый спорт у стыр миниуӕг. Помогал трудолюбивый чызг у. Мӕнӕ ахӕм лӕппутӕ ис, аудыны хсӕн иунӕгӕй кусы семӕ чызг уӕвгӕ. Ӕмӕ иуӕй дӕр афтӕ нӕ зайдзӕн, сӕ исчи амагӕ хуыздӕр тренировкӕ кӕна. Йӕ хъуыдытӕ сты именно баст хъӕбысӕйхӕстимӕ, ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что в дальнейшем дарддӕр дӕр Шӕуджын ис именно шахыл. Хуссар Ирыстойнаг хъӕбысӕйхӕсты скъола бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ис, уымӕн ноджы ӕвдисӕн у Уфайы цы ӕвзист майдан ӕрхаста, уый. Ӕрыгон спортсментӕн паддзахадон аренӕйыл уӕлахиздзаутӕй сӕ ном хъуысы арӕхдӕр. Дарддӕр дӕр кӕнынц ирон хъӕбысхӕсты традицитӕ ӕмӕ ног фӕлтӕры разӕнгард кӕнынц стыр бӕрзӕндтӕм. Хуриты Дарья, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 15 градусы, ӕхсӕвы та 8. Знауыры районы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 6. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 17 градусы, ӕхсӕвы 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 17 градусы, ӕхсӕвы та 8. Сымах кастыстут информацион рауагъд «Абонмӕ», студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.